abazali bayalibala babantwana banaso stress. Sinaso stress guys like asikhulayo. Khona stress zabantwana. Yes, sinaso. Esikhula kusithi hamani umntana kana stress. Sinaso. I'm like Mna ndiqala udate ndina 12 guys. Ayini. Ewe. Ndiqala udate ndina 12 boyfriend. At the age of 13 aqala ukwenza lento kulala out. Hayibo, Nosi. Kaloku nami ufuna ama boyfriend nje. At the age of 12 thina sisadlala nje la yabo. Nalo umjolo nje wegama. Yayiva But at the age of 13 so taka. Ndiyataka kahle. So uyayazi banansenza njani? Utata xa ihambe besemlalisweni. Okay, awusebenzisa lo. One chance ndihambe. Now uyakwakho boyfriend yami lapha kwa ex guys. Now uyakwakho umlalisi. Yes. So, and then go on that.